Экии, бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың көдээ ажыл-агый сайыды Сергей Коңгар-Оолович Ондар. Экии, Сергей Коңгар-Оолович. Экии. Ам харын бир дугаар айтырыым мындыг, силерни ынчаар бо албан-дужаалга томуйлапкан соонда болза ам тыва чоннуң, ылаңгыя көдээ ажыл-агыйын сонуургап чоруур кижилерниң, ол-ла көдээ ажыл-агыйын билир кижилерниң болза ам колдуу-ла ам бодалы-биле алырга, шын томуйлаашкын болуп турар. Силерни ам черле ажылдап чораан арга-дуржулгалыг кижи дээштиң, силерни ам улустар болза өөрүп турар боор чорду. Ынчаарга силер бо хүннерге чедир каяа ажылдап чораан силер, ону чугаалап берип көрүңерем. Силер ам көдээ ажыл-агый адырындан ырай берген-даа турган болзуңарза, хөй чылдарны ам ажылдап каан бедик мергежилдиг кижи болгаш, дөмей-ле сагыжыңар ам аарып чораан боор. Ынчаарга ам бо телевидениениң черле ажыл-чорудулгазынга ам амыдыралдың аайы-биле черле чоокта үнүп көрбээн-дир мен. Ынчангаш ам бир дугаарында чүвел дээрге ам бистиң тыва чоннуң шаг төөгүден бээр эдилеп чоруур, сагып чоруур улуг Шагаа айы төнүп турар, ак ай төнүп турар. Ынчангаш ам көдээде чурттап чоруур малчыннарывыс-даа, башкыларывыс, эмчилеривис, хөй янзы адырда ажылдап чоруур кижилеривис болза ам бо үнүп келген чылда черле ажыл-амыдыралынга, аал-оранынга, ажы-төлүнге черле, ылаңгыя бо көдээниң ажылын тудуп чоруур кижилерге болза ам көдээ ажыл-агый яамызының өмүнээзинден болгаш бодум хуумда черле улуг-улуг чедиишкиннерни моон-даа соңгаар черле үе берге-даа турар чүве болза, сымавайн орта эки ажылдаар, эки күзээрин, эки чурттаарын база күзээр-дир мен. Мен ам көдээ ажыл-агыйга ажылдап, хөй чылда ажылдап каан болгаштың ам чүү-даа чүве үелиг-ле турар-ла болгай. Хүндүлүг дыштанылгаларже үнүп көрейн дээштиң үнүп чоруткан кижи мен ам. Ооң соонда мен ам кылып билир чүвем чок-тур, көдээ ажыл-агыйдан өске дээштиң ам. Мал малдап турдум, малчыннап турдум, аът мунуп турдум, хураганнар, хойлар төрүттүп турдум, инектер төрүттүп турдум. Ынчангаш малчын кижиниң бо хүн кылып турар ажылын бо 5-10 салаам-биле болза чурттап эрттим. 4 чыл, 4 чыл хире ажылдааным ол. Ынчангаш ам күрүнениң ам моон соңгаар сайзыралынга, Тываның көдээ ажыл-агыйының сайзыралынга болза ам-даа үе бар-дыр, ажылдап болур үе бар-дыр деп, ындыг дугуржулга-сүме кааткан, ам ынчаар ынчааштың ам ажылдап, катап ажылдап эгелээним бо. Ынчаарга ам көдээ ажыл-агыйның яамызынга ам бо айның 3-тен эгелеп ажылдадым. Кысказы-биле чугаалаарга, ам дыка хөй чаартылгалар болу берген чүве-дир. Ол ам ниити күрүне Россия деңнелинде көдээниң ажыл-чорудулгазының деткиириниң талазы-биле ону кол угланыышкынныг адыр-дыр деп бурунгаарлап турары мен орта кончуг таарзынып, мээң эргиде ажылдап турган үемден оранчок өскерилген-дир деп чүвени бир дугаар эскердим. Мындыг. Ынчаарга силер ам, ийе, ам бо чылдың февраль 3-тен бо албан-дужаалды хүлээнип алган силер. Ынчаарга ам бо үе дургузунда, барык бир ай чыгыы үе дургузунда ам хамык ажыл-херекти хүлээнип алган-дыр силер, бирги ээлчегде ам силерниң база ындыг угландырар кол ындыг сорулгаңар, шиитпирлериңер бар боор. Чүнү канчалза эки-дир, кандыг түңнелге келдиңер? Ниитизи-биле алырга, харын ам көдээ ажыл-агый черле чымыштыг, берге, дораан кончуг ындыг эки түңнелдерни чедип алыры бир айның, бир чылдың эвес, ол хөй чылдарда салдынган дазылдың быжыкканы-биле түңнел чедип алыр-ла болгай. Ам бо хүнде кижилер база дыка кызып ажылдап турар-дыр. Ылаңгыя көдээде ажылдап турар бичии-бичии бүдүрүлгелер, арат ажыл-агыйлары, янзы-бүрү хемчээлдиң кооперативтери, мээң эргиде ажылдап турган үемге бодаарга, бо чылын ам улустуң ажылдаксап турары кончуг апарган-дыр. Бир эскерген чүвем ол. Оон ыңай ийиде материал-техниктиг базазы дээр, бо кижилерниң ажылдаарынга таарымчалыг байдал тургустунуп турар дээрге машина-терге, трактор, кожуг машиналары, бо чүүлдер болза кончуг хөй немешкен-дир. Ол болза ам мал чемин белеткээри, ол болза тараа-быдааны тарыыры, ону болза тус черге болбаазырадып, бо даштын ол садыг-саймаан черлеринче болгаш бо рыноктарже болза үнгеш, боттуң продукциязын бүдүрериниң магадылалы элээн тургустуна берген деп көрүп тур мен. Оон ыңай ам чижээлеп чугаалаарга, 5 чыл бурунгаар, ол ам 17 чылда сан-чурагайны көөрүмге, ында ол тракторлар, комбайннар, кожуг машиналары, сиген белеткээр хамык херекселдерни болза садып алырынга күрүне чүгле 16 миллион акша үндүрүп турган болза, ам бо эрткен чылдың, 21 чылда 209 миллион акшаны үндүрген болуп турар. Ол чүнү чугаалап турар дээрге, ам күрүне көдээже көрүнгениниң бир демдээ, бир барымдаазы. Оон ыңай ам күзелдиг ажылдаар кижилер база саны көвүдеп турар. Ам фермерлер деп адап турар, оон арат ажылдагайлыг кижилер болза ам 1000 ажыг кижи болза туруп турар. Ооң иштинде үезинде 16 чылда аныяк кижилерге амыдыралының келир үезинде быжыг туруштуг ажылчын местазы, ажылчын чери бо-дур деп тургузар дээштиң бо чазактың үндүрген улуг программазы дем «Кыштаг», аныяктарга деп «Кыштаг», ол база кончуг улуг идигни берген-дир. Мен ынчан ажылдап турган ол мен. Ол үеден бээр ам 5-6 чыл эртип турар. База хөй кижилер ол малда хаара туттунган. Ону ол чугаалаар апаар. Ында ам 600 ажыг кижи болза ажылдап турар. Ниитизи-биле ажылчыннары-биле катай хаара 7000 хире кижи ажылдап турар. Ол база кончуг улуг эки түңнел. Ол кижилер ам оон соңгаарлаштыр ам сайзырап чоруй-ла баар болгай. Оон ыңай ам база бир кол кылдыр көөр чүве чүл дээрге, күрүнениң берип турар акша-көпээ болза чыл санында көвүдеп турар-дыр. Бо чылын ам 2022 чылда ам чеди улуг угланыышкынныг көдээниң ажылдаар дээн кижилеринге деткимче кылдыр. Ооң иштинде хуу-даа кижилер киржип болур апарган шээй ам. Ол конкурс деп турар, ол шилип алгаже киргеш, күрүне деткимчезин алыр деп турар. Ол акшаларны ам кончуг шын болгаштың беримчелиг, түңнелдиг болур, ылап-ла бо ол ажылды кылып шыдаар, кылып билир кижилерге чедирери чугула-дыр деп, мен бир дугаарында сорулганы база салып турар мен. Ол Владислав Товарищтайович кажан мени бо дужаалга томуйлап турар үеде, ол талазы-биле черле шыңгыы чонуңар-биле сүмележип тургаш, тускай эртемденнер сүмележип тургаштың, ылап-ла шыдаар кижилерин деткип көрүңер деп даалганы база берген. Ол база бир шын, эки, шын угланыышкын ол деп билип турар. Удавас ам часкы хову ажылдары эгелээр болгай, маңаа база Көдээ ажыл-агый яамызы, оон республиканың ажыл-агыйларын база белеткенип турар боор. Сан-чурагайын ап көөрге, чылдан чылче болза тарлыга шөлдериниң ажыглап турары хемчээли бичиилеп, хөй эвес-даа болза, бичиилеп улгадып орар. Ол база ам эки. Бо чылын ам бис 50 ажыг муң гектар черге болза ам тараа болгаштың мал чеминиң культуралары, картошка, овааны тарыыр деп турар-дыр бис. Ооң иштинде ам тараа культуразы, чүгле арыг тараа болза 18 муң гектар деп турар. Ам кожууннар аайы-биле болза сан-чурагайын адавайн тур мен, анаа деңнеп көөрге, Таңды кожууннуң, ооң мурнунда ындыг эвес турган кожуун чоп, ам бо кожуун бурунгаарлаан-дыр деп ынчап түңнеп тур мен. 10 муң ажыг гектар черинде тараа культураларын тарыыр деп турар. Ооң адаанда болза ам Чаа-Хөл кожуун, база ындыг эвес турган кожуун-дур, ам мында база 2800, барык 3000 хире гектар тарыыр деп турар. Ооң соонда Сүт-Хөл кожуун бар-дыр. Бо-ла кол хөй тараа тарыыр деп турар кожууннар болза бо. Өскелери хана 1000 чедир, 1000-дан куду хемчээлдиг тараа культураларын болгаш өске-даа культураны тарыыр деп турар. Белеткел ажылдары бо хүн ам кидин түлүк чоруп турар. Күрүнениң киржилгези база албан турар. Чүге дээрге ында ам бистиң чаңгыс бир багай чедип албайн турар. Ону чедип аар дээштиң, үр үеде чадажып турган айтырыы болза ам бот хандырылга, боттуң ажыл-агыйлары бот-боттарының бодунуң үрезини-биле хандыртынып алзын деп айтырыг болза чеде четпеттинмээн. Фермер Санников Михаил Анатольевич деп турар, ол аныяк кижиниң ажыл-агыйы болза эки дүжүптү, кайы-даа культурага хамаарыштыр алган чүве чорду. Мен аар барып четтип келдим, ам бо хүннерде баар деп тур мен. Тываның иштинге тараа тарыыр деп турар араттарга болгаш өске-даа ажыл-агыйларга болза 700 тонна арыглап каан кызыл-тас үрезин, 300 тонна сула үрезин мен садып болур-дур мен, бөгүн белеткеп алдым деп, дүүн илеткеп чоруур чорду. Ону ам ол дээрге база бир улуг базым. Ооң мурнунда чылдарда бис ам шуптузун соңгаартын сөөртүп турган болгай бис. Соңгаартан бо Красноярск край, дуу Алтай край, Хакасия, оон эккеп турган болгай бис. Ам бир базым кылдынган-дыр. Ооң-биле чергелештир шак-ла ындыг ажылды улаштыр кымнар кылып турарыл дээрге, Чаа-Хөлдүң Шаңчы улустар база-ла ындыг улуг складты болза кылып алган, дээрбени салып алган, ам бо ол электри ток чок ажыттына бээрге, ам улаштыр ол далган янзы-бүрүден ол мал чемин болза бүдүрүп эгелей бээр. Санниковта улуг дээрбе салып каан болду. Кайы хире тараа далган бүдүрдүңер эрткен чылын дээримге, 500 тонна далган бүдүрдүвүс дидир. Оон ыянда ам гречишка дээр бо, гречка дээр чоп, гречка каша бүдүрер. Ол тарааны база тарып өөренип алган кижи болду. Ол ам 500 гааны эрткен чылын тараан, ында ам 500 ажыг тонна тараа ол гречканы база алган. Өртек-үнези бо делегей, бо чурт аныгында база кончуг хереглелдиг болуп турар. Ынчангаш ам колдуунда соңгаар Саян Агро-Юг деп черге база ындыг бир ажыл-агыйга база ону салып чорудуптум. Бодум үрезин арттырып алдым, 30 тоннаны деп ынчап турар кижи болду. Ол база бир орулгалыг угланыышкын-дыр деп мен кыдыын ынчап бодадым. Ол ам 1 килограммды 35 акшага садыптар дээрге ам дыка эки өртек шей. Оон ам рапс дээр бо ындыг үс үндүрер бичии ындыг чиңге тараа ышкаш мындыг үнүш бар болгай. Ону бис ам шаанда бо СССР үезинде мал чеминге сенаж, силос кылып хөй тарып турган болгай Тывага. Үрезинин ону ам божун алыр болза, база хереглелдиг болуп турар. Ол ам кончуг дүрген быжар, 70 хонук иштинде быжар культура-дыр. Тарып кааш, 7 айда тарып каарга, 9 айда ажаап аар чүве турган чүве шагда, ам бо дөмей-ле өскерлип кээн, ол климат ындыг-ла. Ону база кылып болур. Ынчангаш ам чер ажыл-агый дээрге кончуг улуг база бир часкы хову ажылдарындан күжениишкинниг, демниг эрттирер деп мындыг сорулга салыр. Чазактың планында болза ам бо айның, бо үнер айның болза ам 10 хүн, 15-инде азы 10 сөөлүнде бе республиканың шупту тараажыларының, шупту чер-биле ажылдап турар бо хамык кижилерниң болза ам улуг хуралын эрттирер деп тур бис. Сүмележип көөр-дүр, кым кайы хире шыдалдыгыл, кым кайы хире шыдаарыл, чүнү канчаар деп турар бис, оон кандыг бис деп. Орта болза ам улуг шиитпирни хүлээп аар, кожуун чагырга даргаларының киржилгезин киириштирип тургаштың, черле сүмележир бодап тур бис. Ынчаарга тараа шөлдерин улгаттырар ындыг сорулга черле мооң мурнунда турган ындыг, черле ындыг көдээ ажыл-агыйның талазындан оңгар чедери чамдык ындыг араттарның боттарының күзели-биле бо айтырыг кандыг болур ирги бо чылын? Тараа культуралар ам бо чылын ам чүгле 3 хире хууда ол хемчээли шөлдери улгаттырындыр план кылдынып турар. Колдуунда-ла мал чемин тарыырынче хөй угланыышкын турар. Чүге дээрге ам мал чылдан чылче өзүп орар. А малдың эки продуктулуг чоруун чедип аар дээр болза, бажын эки өстүрер дээр болза, мал чеми яап-ла магадылалдыг турар болгай. Ол чок болза, бис ам эки чедиишкин чедип албас бис. Ынчангаш ам угланыышкын, мен бодаарымга, салып каан угланыышкын шын боор деп бодап тур мен. Ынчаарга ам ботту бот хандырар болган чүве болганда, тараа культураларын маңаа далганны бүдүрер, оларны болза бо Алтай край ышкаш, Алейка деп турар далган ышкаш, ындыг бичии хаптарга 2 килдей, 3 килдей, азы 50 килдей, 20 килдей деп, килограмм деп ынчап тургаштың, шак мындыг рынокче үнер деп сорулга база бар. Ону бодаарымга ам боттандырарының кырында чедип келген-дир. Чаа-Хөлге салыптар-дыр. Уже ам уже бол ажылдай бээр-дир. Таңдыда ажылдай берген-дир. Сүт-Хөлдүң база шак ындыг, Сүт-Хөл кожууннуң база шак ындыг программазы ол, база улуг склад кылыр, улуг дем ол арыглаар машиналар салыр, база дээрбе салыр. Оон соонда бо черле ооң мурнунда ажылдап турган бо Каа-Хем кожуунда Пирогов дем тараажының база ол улуг мельницазы ам-даа ажылдап турар-ла болгай. Ынчап кээрде республика дөрт далган бүдүрер бүдүрүлге тургузуптарга база эки шээй. Ооң-биле чергелештир ам Улуг-Хемде, Оргаадай, Арыг-Үзүү улустарында ам ында база кончуг улуг сайзырал чоруп орар-дыр. Ол кижилер болза ам тарааны бүдүрбүшаан, малды тутпушаан, тыва далганны белеткээштиң болза ам, рынокта бо бистиң Тываның рыногун ам колдуу шагда эжелеп алган, ам ырай ана дашкаар үнүп турар апарган дээри мен дыка-ла өөрүп чугаалап ордум бо эштеримге. Бурунгаарлаан-дыр бис. 88 тонна далган бүдүрген-дир, тыва далган. Казахстанче 10 тонна далган чоруткан-дыр. Ам куруг ажыттына берген-дир, бо Моол күрүне бо чаа ажыттына берди ышкажыл. Ынаар-даа ам үнүп болур хереглел бар болуп турар-дыр. Ынчангаш ам ол кижилерин деткивейн, ам кымнарын деткиирил? Ажылдап турар кижилер ам бо хүннүң байдалы-биле болза ам деткимчени алыр ийин, күрүнениң деткимчезин. Ам чугаалап турар, чаа хөл база төөгү ам тараа шөлдерин улгаттырып, база ындыг шыырак ындыг арга-дуржулгалыг, мергежилдиг ындыг тараачылар апарган чаа-хөлчүлер. Ам улуг кижилер ам сактыр ийин, мен ону орта ол үеге таварышпаан чордум. Шаңчы шаанда Тываның база бир эң-не тараалаңнай, эле тараа бүдүреринге таарымчалыг агаар-бойдузу, хөрзүн байдалы, кончуг эки турганы-биле болза ам, Тываның база бир хереглелиниң, тараа хереглелиниң күрүне, ынчан күрүне планнары турган ол. Ынаар болза Шаңчыдан болза муң-муң тонналар тараа ынаар дужааттынып турган-дыр. Ынаар ам сөөлгү үеде ол орук-чирик эки болзун дээштиң, орту дем ол чазаглыг кылдыр кылып, ооң кырын асфальт салып, чадып турган чылдагааны ындыг. Аныяктар айтырар: «Бо бээр чүге асфальттап турган боор бо? Мында каш чорок бажың бар чүве бо Шаңчы деп черде» деп. Ынча айтыртынып турар. Ындыг эвес, ол ам чүве-дир, кончуг улуг тараалыг. Ам бо аныяк кижилер, ол бавы суглар болза ам, ону катап диргизип, ажылдай бергени база кончуг улуг бурунгаарлаашкын. Ону үнелээр апаар. Ам оон ам кандыг деткимче херегил, долу күштүг ажылдай бээринге бис ону ам немей өөренип көөр деп база ынчап чугаалажып турдувус. Мөңгүн-Тайга болгаш Тере-Хөл кожууннарда ам тушёнка бүдүрер биче цехтерни ажыткан, дыка баштай эгезинде Мөңгүн-Тайга кожуунга, ам чоокта чаа эрткен чыл болза ам Тере-Хөл кожуунга база биче сайгарлыкчы кижи ындыг биче хемчээлдиг ындыг цехти ажыдып алган болуп турар. Ам садыгларда чок болуп турар, ынчалза-даа ындыг ол ам колдуу-ла ам уруглар албан черлери болгаштың тус черде саттынып турар, оозунда ам школалар дээштиң бо ындыг хандырылгада болуп турар. Харын ам билдингир, а бо бистиң ам рынок экономиказы болгаш доңгаар ам эккеп турар, тушёнка эңдерик болгаштың, ам олар ынчаар Тывага база ынча Кызылга садып эгелээриниң аргазы амдыызында чок болуп турар. Ийе, ол ам ана бөдүүн кылдыр чугаалаарга, Чазак даргазы Владислав Товарищтайович мен ажылдап келгенимде, меңээ база бир даалга берди. Ол эът эңдерик чүве Тывада, ону ам аай-дедир диригге-даа, эът хевирлиг-даа кылдыр болза, соңгаар, ишкээр дажып турган херээ чоор. Маа болбаазырадып көрүп көөлгерем. Ол консерва кылып турар, ол тушёнка кылып турар. Ол Өшкү-Саар Аракчаевич болза ам, ол черле анаа орбас кижи. Мен ам ооң-биле кады хөй чылда ажылдап келген ол мен. Ам база бир чүвени тывып келгештиң, база бир чүвени ажыдып каан ол-дур аа деп ынчап бодап ор мен ам. Ам бо келир неделяда бистиң тускай эртемденнер ынаар четкеш, ол улустуң бичии ындыг дуза дилеп турар айтырыгларынга база дузалажып чедер болуп турар. Хемчээли харын эмээш болуп турар ийин. Ында мал согар улуг цехти база кылыр, оон бооң хемчээлин улгаттырар. Ам 2020 чылдың декабрьда ажыттынган улус чорду. Оон бээр харын ам чүгле мал соп турар үеде ол консерваларны кылып турганда харын хөй эвес, ам хемчээл эвээш болуп турар ийин. 3 тонн хире эътти болза болбаазыраткан болуп турар. Ам ол рынокты чүгле Мөген-Бүренче көрүп ап чоруур эвес. Маңаа Кызылга база ажыдар-дыр. Оон районнарда кым ону ажыдып шыдаарыл, кым ону кылып болурул деп айтырыгны база чон-биле чарлап тургаштың, чонга сүмележип турдувус. Аът-эъдинден аңгы дем мындыг тускай чүгле аът-эъдинден кылган продуктуларже база угланыышкын кылып турар. Ол база ам Владислав Товарищтайовичиниң база бир даалгазы. Бис ону ам бир аңгы особый поручение деп орустап ынчап турар бис. Ам орта хамаарыштыр база ам бо мындаа чаа чылгычыларны, мал тудуп турар, чылгы мал тудуп турар кижилерни база 18-те чыггаш, яамыга ужуражып, сүмелештивис. Күзелдиг кижилер база тыптып тур. Ынчангаш ам ону чүгле ыштаар, тудар, хайындырар, кыдазын бо өске чоннардан дем ол дугайытаан эвес бис. Шак ынчаар кылып көрүңер дишкештиң, улустар ам шын-дыр, бистиң садыгларывыска, кафе, рестораннар, бо суурларывыстың магазиннерине келгеш, ол тыва аъттың эъдиниң кылып каан продуктулар турзун деп, шак ындыг сорулганы болза салган. Ам ону кылыр деп тур күзелдиг кижилерни бөгүн ам дилеп тып тур бис. Кым шыдаарыл, каяа шыдаарыл, канчаар болурул, бис оборудование, хамык чүвени сатчып бээли, өске талазын силер харыылаңар деп, мындыг деңге кады ажылдажып, шиитпирлеп тур бис. Ам тушёнканы маа чоп кылып болбазын, маа бир Монгуш деп турар бир предприниматель тыва оол кылып турган чорду. Ол кижини тып алгаш чугаалаштым, Абаканда кылып турар чорду. Ам ынаар чоп чүве барган сен, ам бо мында эът эңдерикшээн дээримге, мана өг-бүлем аайы-биле ынаар амыдырал аайы-биле чүве барган ийин мен. Ол цегим ам-даа ажылдап турар. Ол тыва тушёнка, аът эъди, инек эъди, харбачан-даа болбаазырадып турар бис, ханны-даа болза болбаазырадып турар бис деп ынча дээр ам. Борта база бир цехтен ажыдыңар дээримге, адыр, мен күжүм көрүп көөйн, өг-бүлем-биле сүмележип көөйн дээш чоруткан кижи ам харыызын бээр боор ийин. Ону кылыр ам база бир бо чылын база бир угланыышкын. Яамының кылыр ажылы ол кожууннар даргалары-биле, кожууннарда ол ажылдап турар, шыдаптар оолдар, уруглар-биле ам сүмележип ажылдаар. Сергей Онзагырович, ынчаарга ам бо чоокта чаа бо бистиң бо «Тыва медиа» бөлүк интернет четкилеринге, бо медиалар агентиглери, бистер чырыдып турдувус. Хой дүгүнүң баштайгы чуулдазын чорудар ындыг күрүне садыглажыышкыны ындыг, ону ойнап алган «Сергеихинский текстиль» деп бүдүрүлге ойнап алган болуп турар, бо республика, бистиң Тывадан дашкаар. Ам бо улустар канчап турарыл, болар ам кажан ажылдап эгелээрил, кандыг хем ол дугуржулга, ийе, ханам, чазаа-биле, көдээ ажыл-агый-биле ажылдап турар дээр. Ол ам чылдан чылче чыглып келген кончуг улуг шиитпирлеттинмейн турар база бир айтырыгның бирээзи дүк, хой дүгү. Өшкү дүгү ханам рыногун тыва берген, ам чон ынаар акшага саарып ап турар-дыр ам. Хой дүгү анаа октаттынып турар ам, бис билир-ле болгай бис. Мен-даа база малчыннап турган, хоюм дүгү ажааштың, 3 чылдың хой дүгү чыдар-ла-дыр. Ону сөөртүрүңге, ооң орулгазы-даа чок, ол бензин өртээнге безин четпес, ындыг боор чүве аан. Ам ону маа болбаазырадып көөр-дүр дээштиң, Владислав Товарищтайовичтиң ол соңгулда бертинде программазында-даа кирип турар, сөөлүнде-даа ол айтырыгларда дем кирип турар болганы-биле, күүсекчи эрге-чагырга даргалар ам конкурсту чарлап турган чорду, чарлааш, маа дүктүң эге арыглаашкынын, эге чуулдазын маа кылып алгаш, оон ам улаштыр фабрика кылдыр чүве азы дүк боду хевээр садар чүве деп айтырыгга кээр кылдыр. Кол-ла чүве чоннуң бүдүрүп каан дүгүн бээр мөөңнеп садып алыр дийин. Кижилер кандыг чүве-даа болза көпеек ажылдап, акша-көпеек ажылдап ап турар кылдыр. Анаа-ла хөөкүй хойнуң ам дүгүн октап, төп өртедип турар шей бис. Ынчаарга ол конкурсту чарлаан түңнелинде ол Владимир облазындан ол Сергеихинскийде комбинат, текстильный комбинат деп турар улустар ханы конкурсту ойнап алган чүве чорду. Ам бо хүннерде кээр улус бо. Ам мээ чугаалап турары болза, 1-ээ, 2-ээ, 3-те кээр деп турар. Келгеш, ам улаштыр чугаалажыр, канчаар кылдырыл. Ол ам дыка улуг бүдүрүлге, дыка улуг ындыг хемчээлдиг, ындыг улус чорду ол. Мен бо ана чүвезин көөрүмге, байдалын номчуп көөрүмге, ындыг чорду ам. Колдуунда ында ханам ол черниң кол өнчү тудукчузу Кыдаттың хамаатызы кижи болуп турар. Чүве Ли Байчунь деп турар аттыг кижи. Ол кижи ам кээр, оон улаштыр чугаалажып көөр бис. Ол ам даштыкы рынокче үндүрер чуп каан дүктү деп бе азы маа болбаазырадыр чүве, Россия иштинге кым садып алырыл бистиң тыва дүктү деп ындыг айтырыглар ам амдызында ханам чугаалажылга кырында чоруп турар деп билип тур мен. Ындыг ынчаарга ам нарын болгаштың чартык нарын дүктүг хойлар дээрге ам колдуу меринос уксаалыг хойларның дүгү болза кончуг хереглелдиг чүве-дир, барганакты черле каяа-даа болза чуп каан соонда-ла ам ону садып алыр кижи эңдерик болуп турар. Ам тыва хойнуң дем ол бөдүүн болгаш чартык бөдүүн дүктүг хойларның ам айтырыы бокка ындыг, амдызында ындыг айтырыг кырында турар, ындыг чүве. Ынчаарга Көдээ ажыл-агый яамызының ам эрткен 2021 чылдың бо 2020 чылдың каштаглаашкын дугайында берген сан-чурагайларының аразында Бии-Хемде сыын ажыл-агыйында малдың баштарындан 300 ажыг баш кызырлы берген дээн. Ооң соонда ам бо чоокта чаа билдинип келген болза, мал-маган аарып турган, чадавас, туберкулёз аарып турган, ынчаар ынчангаш баш саны кызырлып турган болуп чадавас деп. бодап турар бис. Кандыгыл? Ол харын ам база бир харын ам, ону ам бистиң ам боттарывыстың-на багай ажылывыс түңнели дийин ол. Мен ынчап бодаар чордум. Кончуг эки шын угланыышкын-дыр. Мен-даа аңаа киржип, ону кылчып турган кижи-дир мен. Меңээ арай хомуданчыг-дыр. Өске-даа дарга-башкылар мээң-биле кады ону кылчып турган болгай. Ам бо хүн мындыг байдалда кээрге, ам ону ам эдер апаар. Бо хүн эдер апаар. Мал бажы харын дыка кызырылган чорду, 930 ажыг баш турган чыл эгезинде, дуу чылдың эгезинде. Ам бо чылдың эгезинде 512 баш артып калган деп турар. Төрүүр мыйгактарның саны база кызырылган, эр сыыннарның база саны кызырылган. Бызааны мырыңай чүгле 14 бызаа алган чорду. Ол ам 230 ажыг мыйгактан ам 14 бызаа дээрге, билбес мен ам, та аараан ол чүве, та ыт-куш тудуп чипкен ол чүве, ында ам сайгарар. Ам борта улуг сайгарлал кылыр деп тур бис. Ынчаарга ам бо хире шын угланыышкынны, бо хире хөй акша-көпеек чарып тургаш кылып каан черни арак тыртары кыйын боор. Тускай эртемденнер-биле сүмележип тургаштың, ам ону эде-хере тыртар, ону ажылдадыр. Ооң кадында бо чоокта чаа бир ам ийи неделя, 10 ажыг хонук бурунгаар орта ам база бир өлген сыынның ол эъдин бо бистиң улуг бо республика лабораториязынга хынаарга, ам өкпе аараан деп аарыг база тодараттынып келген. Ооң сөөлүнде ам тарылганы катап кылгаштың, катап номчуп көөрге, көрүп көөрге, ында ам үш сыын база-ла харын ындыг чизинчиг байдалдыг кылдыр көстүп турар. База бир эъдин соккаш, лабораторияже дужааган, ам ооң түңнелин манап тур бис. Ам орта ам, ону ам ажыл кылыр дийин, ажыл кылыр. Ам тускай эртемниг кижилер орта ажылдаар ужурлуг. Ам дарга-башкылар хөй-ле солчуп турган чүве чорду. Ол ам ана мээң бо хозяйство, бо ажыл-агыйга хөй чыл ажылдап каан кижиниң ана көрүжүм орта ам удуртулгада кижиден кончуг хамаарыштыр. Ам солчуп-ла турарга, ам ол ам кижилер бичии када келгеш чоруй баар, оон түңнел чок. Ынчап-ла турарга, ынчап ынчаарым басырап каан ол дийин. Ажыл түңнел чок боор. Түңнел чок болуп турар. Ону эде-хере тыртар бис. Катап бо часкы хову ажылдарынче эглип келгер, чаңгыс айтырыг. Ам бо бистиң машина-техника бо часкы хову ажылдарынга чедер бе? Кандыг кывар чаар материалдар база ам час дөзерге-ле ам черле өртээ артай бээр, ындыг черле солярка өртээ дээштиң ам. Ам амгы үеде бо делегейде байдал-биле кандыг боор чүвел база чии. Ол ам чүле ашлыг айтырыг. Нарыыдай берип болур. Кывар чаар материал айтырыы дээрге ам бо хүнде делегей байдалы дыка нарын турар шей. Дыка нарын турар, ам бо рубль, орус акша-биле бистиң бо российский рубль акша-биле бо долларның хемчээли база ам хүнү-хүнү-биле өзүп эгеледи берден. Ол ам экономикага келбейн канчаар, ооң салдары келир-ле болгай. Ол келбейн турда безин кывар чаар материал өртээ бо кышта өттүр өзүп келди. Ам солярканың өртээ ам 70-дей чорудуп тур боор, 67 акша турган чүве, ам чоокта көрбедим, ындыг-ла тур боор. Ол хире хемчээлде келген-дир ам. Тараа тарыыр кижилерге ол ам чүдек улуг аарышкылыг. Ооң мурнунда күрүне кывар чаар материалга элээн деткимчени берип, ол солярканың чамдык чартыын, чарыгдалын дуглап берип турган чүве. Ам хөй эвес акша салып каан боор чүве чорду. Мону сагып турганда хөй эвес салып каан. Машина-тергениң хемчээли болза харын чүгээртеп келген-дир бис дээш баштай чугааладым. Ынчаарга ам бо хүнде тарыыр деп турар ол 50 муң гектар шөлгү ап көөрге, тракторларның дем ол чедер ужурлуу болза ам 80 хуузун хаап турар. Тракторлар ам четчишпес болуп турар ийин. Ана ниити бар турган тракторга салырга, 100 хуу болуп турар. Ам тараа тарып болур тракторларга салып барган бичии ындыг молдурга трактор дээр, төртүлеш кызыл тракторлар ол ам тараа тарывас-ла болгай. Оларны казып каапкаштың, чүгле тараа тарып болур тракторлар, МТЗ-ден өрү күштүг, оларны салырга, 80 хуу болуп турар. Тараан тарыыр ол кожуг машиналары база четчишпес-тир бис. Ында харын шуут багай эвес, 70 хире хуузун хаап турар-дыр бис. Комбайннарның чүгле 50 хуузун хаап турар-дыр бис. А 50 хуузу-даа бар, кандыгыл дээрге, шагдакы СССР үезинде хемчик чедип келген комбайннары бар. Ооң сөөлүнде 90 чылдарда Та кээп турган комбайннар бар. Ооң эң сөөлүнде бо сөөлгү бо 2000 чылдар ажа бергенде эккеп турган комбайннар-даа бар. Ынчап кээрде 50 хуузун хаап турар. Ам ол эрги саргыл тракторларны, комбайннарны казып кааптар болза, мырыңай оон-даа кудулап бадар. Ындыг улус чорду болза, комбайн садып аар-дыр деп, ындыг бо күрүнениң ол техника садып аар деткимчезинде кол угланыышкынны база ынаар салып турар бис. Бо чылын ам 113 миллион акша көрүп каан чүве чорду. Ол техника садып аар, оборудование садып аар деп турар ол чарыгдалдарда. Ынчангаш ам ол талазын бис ам кожууннар-биле сүмележип тургаш, бот-боттарывыс ам чогуш бербес-ле бис ыйнаан, тараалаң черлерге бичии көвүдедир, тараазы эвээш улуска бичии дем ол хемчээлди кылдыр дузаны кадып тургаштың. Ынчаар хомудал чок кылдыр дээр. Хомудал, ийе, кым-даа хомудал, кым-даа артыктавас кылдыр. Ийе, улустар ындыг чугаалап турар чоп. Артыктажы берген. Ийе, ол-ла кожуун алгаш турар кандыг чүвел, ол-ла кижилер алгаш турар кандыг чүвел деп улус чугаалажып турар-ла болгай. Ам ол чүвени бис ам кончуг таптыг шыны-биле ону чедиштирер деп мындыг план салып каан. Ындыг бис. Серген Онзагырович, ам келир үениң айтырыын-биле харын ам черле көрүп турарга, чамдык черлерде харын ам бистер бо интернет четкилеринде-даа кайында көрүп турар бис. Көдээ ажыл-агый болза бурунгаар, муңгаранчыг бурунгаар сайзырай берген болуп турар. Черлерге ам харын ам тускай ындыг саар уксааның хойлары-даа турар, оларны мырыңай инек-биле дөмей кылдыр шуут ындыг ол электрчилиг саалдаже-даа кээп турар, дүгүн кыргыырда-даа база дыка дүрген, ана чаар кырып кааптар, каш-даа ана хөй минутта, 5 минуттан эртпес кылдыр. Мындыг аргалар ам бистиң Тывага, Россияга ам бо чоок үеде ам чаар ажыглаар болду ма, кандыг болур ийик, келир үеде черле? Черлер оода хойну дүгүн кыргып каарын, дүрген кырып каар дээн чиктиг. Ол ындыг эрги аргалар-биле эвес. Ийе, харын ам хой кыргыыры база дыка берге ажыл болгай ол. Ийе. Оон ам бо муң-муң хойлу тудуп турар кончуг кежээ кижилер 1000 хойну өстүрүп алгаш, ону та канчап кыргып турар чүве, мен база чамдыкта муңгарап орар мен. Малды база тудуп турар чогум, ону деңнеп көрүп турар-дыр мен. Оон кончуг шыдап турар улус боор деп. Ам чамдыкта кыргывайн-даа барган боор. Бурунгу хүн чаа бо Эрзинниң даргалары, ол управление начальниги, ол бертинде Бай-Дагның даргазы олар соңгаар ажыл-агыйдан командировкалап чордувус. Ында бир ажыл-агыйга баарывыска, хоюн шуут кыргываан боор, илде улустур кыргываан, дүктери шуут эрткен чылгы дүгү салбарай берген чоруп турар чүве-дир деп турар, ам ол ам база та канчап кыргый барган. Бистиң ам колдуунда тыва чон ам черле малды семиртип аарын бодааш, ооң өзүлдезинге таарымчалыг болзун дээш, яап-ла хурагандан бээр кырып турар-ла бис. Ам ону ажыл улуг. Ам ону база бодап, чугаалап тур бис, специалистер. Кожуун бүрүзүнге мындыг шимчеп чоруур хөлгелиг, шимчеп чоруур дем ол хой кыргыыр хачыларлыг мындыг бригадалардан тургузуп алгаш, ол кижилер база акшазын ажылдап аар-ла, халас кырып бээр эвес. Та хоюн тудуп берзин, та акшазын төлеп берзин. Ол шак ындыг бригадалар кылдыр деп, ындыг чүвени база специалистер сүмелеп тур. Ооң-биле кады ам бо хойну тарып боо садыры, инекти тарып боо садыры айтырыг база бир кол деп турар бис. Сүт-Хөлдүң Сарыг-Булуң деп черде ында Ондар Василий Тыгбажович деп турар. Ол шагда малчыннаан, ол улустуң мында хуралган чугаалады. Ол сүттүг инек тудуп турар улустар. 10 инек тарткан улус бис. Ол дем тарып боо садыр, ийе, чурум-биле, ийе, тарткан улус бис. Ам 10 инек шупту төрүп берди. Кышкы үеде төрүп берди. Ам сүттү саап тур бис 10 инекти деп. Ол кыжын ам бистиң сүт чок апаар чоп. Ийе, бис күзүн соглуг эрген ам сагбайн баар. Оон бо бистиң ажылдап турар 10-11 сээги бис ам сүт чок. Оон-моон сүт сөөртүр-ле болгай бис. Ынчангаш ам кыжын оода бистиң боттарывыстың хемчээливисти, бистиң хереглеливисти, уруг-дарыынның, школачыларның бо чемгерилгези, садиктер, эмнелгелер, янзы-бүрү бо социалдыг ол албан черлериниң хандырылгазын дуглап аар-дыр деп сорулга-биле база-ла бир ындыг улуг угланыышкын, даалга кылдыр ам Владислав Товарищтайович ам Чазак даргазы бо парламентке айыткалынга ону «Тываның сүдү» деп тускай ындыг губернатор проектизин чарлаан болгай. Бис ам ону күүседир дээштиң шуптузун ам дугуржуп, бо хүннерде ам Чазак доктаалы-биле ону бадыладып алгаштың ам, паспортун бадыладып алгаш ам, бо чылын чургуп кирер ындыг сорулганы салып тур бис. Ында ам кымнар аар турарыл, кайы фермалар, чеже инек турарыл, кандыг дем ол техниктиг дерилгези барыл, түңнелинде чеже сүттү болбаазыраткаштың, ол боттуң хереглелинге чедиштириптер бис дээш, ол ажылды кылып турар. Бодаарымга, ол ам кылып болур ажыл чүве. Ону кылыр. Ам хой кырыырының талазындан ындыг-ла-дыр ам, ол ындыг бодалдар бар ам. Ону боттандырар боор бис бо чылдың иштинде. Сергей Онзагай-оолович, ам силер көдээ ажыл-агыйга ам кайы-даа талазындан ажылдап каапкан силер, сайыттың оралакчызы-даа, ам бо Тываның Баштыңының база ындыг көдээ ажыл-агый талазы-биле харыылап турган силер, ындыг албан-дужаалды. Канчаарга-даа ам кайызы-даа чымыштыг ажыл, ынчалза-даа ам сайыт кижиниң ажылы ам черле оон чымыштыг боор аа, черле. Кандыгыл? Чазак даргазының оралакчызынга деңзигүүрлей-даа. Ийе, деңзигүүрлей алырга. Ийе, харын ам күрүне ажылда албан-хаакчызы болган соонда, ол кижиниң ам хүлээлгези, харыысалгазы бирээ-даа. Ийе. Харыысалга турар. Ам харыысалга чок болза, кижи ам ажылдап шыдавас. Ижиде чымыштыг болбайн канчаар, ам көдээ ажыл-агый, билдингир-ле болгай. Оралакчы дарганың көдээ ажыл-агыйдан аңгыда харыылаар адырлары мээңдээриг болгай. Ыяш ажыл-агыйын ол харыылаар. Бо агаар-бойдус айтырыын ол харыылаар. Чоокшулап аңныыр-меңниир черлериниң айтырыгларын ол харыылаар. Мал аарыгларының удуртулгазы, ол талазын база колдадыр харыылаар дээн кижи. Ийе, ол черлери бо дириг амытаннар дээш, бо. Ийе. Бо-ла черлиг ыттар талазы-биле силерниң ол ветеринарлыг айтырыглар. Ол, ийе, ол бо бистиң баш аарып турар айтырыывыс бо, үргүлчү-ле бо черлиг ыттар көвүдээн дээр. Ол-ла бүгү ажылдар, оон чазактың бодунуң угланыышкынында чоруп турар хөй айтырыглар бар-ла болгай. Ынчангаш ам ол-даа дарганың, ол-даа дем эрге-дужаалдың, бо сайыт-даа кижиниң, олар эрге-дужаалдың ам ында ам черле кайызы аар, кайызы чиик деп мен чугаалавас тур мен, кайызы-даа чүдек берге. Четтирдивис, Сергей Онзагай-оолович, мал-маганывыс көвүдеп, тараа-быдаавыстың дүжүдү хөй болзун деп ынчаар йөрээр-дир бис. Че, канчаар. Йөрээл доктаазын. Экини күзедим. Четтирдивис, бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.